Jong lo, sir. Kalang dei. Kalang dei. Kalang dei. Oi, kardom, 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 kardom. Kardom dei. Kardom dei. Vang nangpo, vang. Vang nangpo. To, kardom dei, to. Oi, to, churu do ni. Tuna. Ha? Tuna. Oh, to, kardom dei, kardom, kardom. Kardom, kardom. Oh, dei ho, idon ta. Oh, kardom. Kardom dei. Lake jok an lima. Jok an. Jok an itu nasi coba. Kubas. Baru sarheng teman ta. Oi, oi, oi. Oh, number. Number. Oh, number si pali ko. Number to chikula. Number to chikula. Deithor Dolamara. Kaziranga Rongmong ave he. Pick up ko. Te koson lo? Andi abangke lam kachethan pulote chethan ling si keme binong. Kalang, kalang. Si keme sita non ke pu tovar dambom apot lapen kapali nangji adim ta heloving apot. Amatsi than-o an ke-un-e det yo. Non kon ke si kon ta angdeng deng ta tuji lang mati yo. Lalo. Si amat jer so ke sita mo chingki chethan nang ilitum. Si non akaprek alam ke chethan thai avelo sita itum akesung ke chinilo mati. Kesung chinilo pini itum adet longri arlo Karbi Anglong pu chipu nak dei. Karbi Anglong pu ke chipu bom sita itum alongle kelang, itum kelong nangji an van anta bang kona mana aso rideng si ong na. Hau pu nelitum, nelitum anatthu ta bang ya, ha Bihar pen kevang atum si ahem achar ninglok lo. La, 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 la. Ilitum, kalang lo, hau lo lake. Ilitum abang ke dak ningkan ko-an pen ne kedo. Dei. Ha Karbi Anglong ingramso ahut pen dak itum keton kelang, itum alongle kelang lo pu dak itum kedo atum abang kan anta kaiteng, kaiteng. Dei, chingphodun me. Lasi non abang ke ilitum methang elongle phelang kacharaikomji aphan, itum an van, itum arideng kedo verji aphan, lapen mo non nangkeleji ove itum aphan jo jasemet ke. Dei, itum ave abang ke patheng pathong lapu, le-ichit pu mene he. Seta mo kevangji ove isi lo konat lo do pu. Ke pirthe ke kithi pen anparta hala bang akengpak aber kedo ningreng no mo pu. Kalang. Bang akengpak aber kedo ke lake kithi athek kedo lake. Kithi ta batai kep kithi ateng lake. Ephong kithi kalilo lake. Lasi non abang ke itum alongri abang nangdongbomlo, nangdongbomlo, si la, laso bang akengpak aber kosonsi kedo jokjotji ma aphan abang ke itum chesong nangpo lake. Non ta itum chesongbomlo, lasi laso kachesong along rat det ke arnivang le nangdunver un-e sita dei. Arnivang ke itum ta kadokave ta choklem chedam ya si apor arnivang ke itum ke pu chingrumver ke un-elo. Seta itum kenangsot kenangsot apor ahut abang ke ining kachepethe kachingrum labang ke kenangsot. Lasi kadokave ta laso akematha laso akemang along itum kadokave ta itum le iteng pen dona. Cheterek re ta nangpo tu. Akemang plengple tik otthip ni. Si otthip puta hala arat atum abang otthip. Amat la kejapon atum otkrang ta chokche. Lapen hala kejapon atum abang otthip amat arat atum abang ta otkrang achokche. Lasi arat pen hala kejapon atum pen pensi kadokave chelangpet si otthip ni. Lasi nanglitum sitame nangdodun thip nangji. Nang otthip, oh, lasi, oh, dei, asap atum cheterek nanglo, laso akemang plengple tik chunche tik ke. Nangtum ta dun, lake nangtum ta matha nanglo. Lasi sonthot si nangtum matha ning chethelo. Nangkachadun thipji aphan. Itum lapu-an alam chethan pen ke la ithevet abang lo. Keche kebe konat mana parok aso amen komantu si kangthani ma Karbi Anglong pen. Lalo itum sarpi sarpo. Pipo purun atum, atum nangphar atum anta la ithevet si itum ke ningjevet nangpo. Thanvek nangpo dei. Oh, lasi itum ningjevet nangpo. Isi ta chibi nangpo itum. Edi, edi yang. Lalo, edi yang chun nangpo dei. Itum ke. Oh, komantu lo kangthanpo ke. Itum lang arju hai nangpo, pu hai nangpo itum. Lahelo. Lasi ajak keding kok lang apot. Itum abang ke la ethe theni basi thane cholon ni dei. Ethe theni ba lo. Kardom dei. Kardom. Kardom. Kardom dei. Oh, oh, ni lang. Oh, nangli pini ya, pokok harus ini langsung nugas mana yang betul kayak gitu. Ong, ong. Choklo dei ke, choklo, choklo. Netum pu dam pejo ponte. Dei. Tong beta choro lo. Tong pu men beta pu. Number. Netum pu dam pejo ponte. Dei. Akhir juga ta ni komo. Kong orang. Oh, pini, pini lo ke dei ho. Langsung ke. Oh. Lapu lo, te. Anek ki. Oni, kosonte, dei. Nangli ke ari arti